Ntuku ya igoro, MCA bakworotwa ni barachumirie na kumeneria baria bathuri, bakiuga MCA baba ibakarirwe ni ngavana Kawira, na nikio gitumi gutiwe wabo umirite kwariria nkuchanio gatigati ka ngavana na munini wawe Mutuma Ntwithinkia. Nandi ntuku ya narua, MCA wa municipality Caleb Mutethia naugite bo buti uma, agitaririria kinya kethirwa ni bathiririe ndwaa yao ina Kawira, bo bageta na mbere gwita ngugi iria banenkeri ni katiba ya kuthuja uriti ngugi bwa obisi ya ngavana. Nabo akari ba Mutindwa ni bongerete kaju kao na kuuga Meru ititite bwega. Riboti iji ithuraniri ni Muthuri Muriuki. MCA wa municipality Caleb Mutethia na inacumiritie na kwithura mono akimeneria MCA bakworotwa, baria kwa kita bethwe bakiuga MCA baria bathuri na kura kabethete bainyiritue ni ngavana Willy Kawira Mwangaza. MCA Caleb akiuga uju. Recently, kana igoro ituronete nominated ka colleagues bakwa baria barari TV na igoro, be castigate elected leaders. Ukira, that tuti ukira. Kagita karia twenda ikwari twaririe na Mumiru nonere twaria. Na in fact, we are the first government iria impeachite governor. Thatu kintu kiria tukwenda nturene cietu i tractor, itukwenda ruuji, nitukwenda mwananchi aitirwa ngugi. Athira njira cietu icikubua, athira mwananchi nagwitirwa ngugi, na oversight yetu itukwona niitite bwega, ntikwona muntu uria ungi ukuuga thatu itukira, thatu turendi gwitira mwananchi ngugi, na kiu kio tugwita. Kuringana na Caleb, kiria kiria kia bata ni kutigira ngugi ici igwitika, na utikio ikarigiria mbeca cia Meru itumatumwa ukeja kwithwa iciurite. Ku supporting governor ti kuuga twi supporting governor kwithwa kwina misappropriation ya funds. Turuga twi supporting governor to achieve the goals iria twatariri. To make sure governor atha kwi projects akuuga nakwenda uthithiria Amiru, inya wengwa nakumba ume achieve. Atha kwi funding akwenda kuma ki executive kenda umba utumira, nebati gukurukua ni assembly. Twategera sheria iu ni itumiri bwega kete tumiri bwega. So in the course of time, aria kubati kwithwa kwina checks and balances, tutiruga assembly itinayo. Ituthithia the checks and the balances. Amwe na bubu, augite kwina gituma gikingi ndene ya kaunti ya Meru, na kiria gika bata ni atongeria bonthe kwija amwe na kwaraniria nikenda gutwa mbetere. Na uria mpumbi kuromba, nontu twina abunge betu ba national government, twina CS wetu wa agriculture, twina senator wetu, twina governor wetu, it is time leaders face each other, twirane uma. Na atha kwi ugu kwithirwa kwina thina ekwirana uma, let us seek an alternative. Inya thaa ndiri igucwa national, inya thiri Gachagua uu, tumucwe kairi twone tha twareta thi, but mwananchi atibati kuumia at the expense ye atongeria beruja. Naku kungi naku, ndene mutinyi wa Kangangi, tukirania na akari, ibethirwe bena uge bubu kimatho ya gwita na mbere ndene ya kaunti ya Meru. Nandi kiria tukwenda, itugwatanire. Siasa icia kwathurana Amiru tutikwenda iu. Batu antu ba Igembe ni antu betu, na itubendete mono. Na inya antu ba Tigania no tubendete. Indi nandi kuntu kwithira Munya na ka Mpuru no Tigania eja gututhuurithania Miru through Mutuma, tutitikiria mantu jau, na batu tukiendelea gukaria thirikari ya mama. Na thaa ii turi aria tung'enti mono guntu itukwona batu i future yetu e Miru ikwenda kuthukangwa ni antu bairi bathatu. Kethira ibaremerwe mantu jao, ibatwe kanya thaa ii twikie Miru na mbere, na itukumenya batwi twina mama Miru igeta na mbere. We must make Miru happy. Turia itu siasa tutunini turetinia antu gatigatini aria tukuringithania muntu na munini owe. Tontu aria baumite, baumite kuraja mono na bati gusukuma njira iu betite na njira injega. Tontu baumite kuraja mono, na aria bakinya mwanka bona giti, na ibatakuchania be giti riria batari na giti. Na inya turi tusiasa tunini turetinia antu ba kawaida baria bakwenda kiu kiao. Menya ta Miru aya riria muntu ena maendeleo, irio bakaereia uria bomba kumwita, i nontu bwa maendeleo jaria akuthithia. Indi nontu utikuthithia maendeleo, ukomba ukara withitwe na au, nontu uti maendeleo ukuthithia, utumaira mbeca cia Miru uria ukwenda, na jau jo tutikwenda batwi twene ba Miru. Bakauga anga uti, anga bakumenana, anga mbi, batwi tutikwenda kumenya nteto iu. Batwi kiria tukwenda kumenya ni ngui yithire ikiritika ndene ya Meru County. Uni kiria bo bakorwo batikatu bakugwiria uria matikwelewana, ta uria matikwelewana guti ngugi igwitwo. Nandi uni ndaromba makare nthiguru, o uria makarire magibanga thirikari ii, me bairi, masolve issue ciao, kenda mombe gwitira wananchi ngugi. Na ikawira, ka bakagwatana na munini owe, nontu aria neetikiria munini owe, bagwatanire ngugi ikomba gwitira ndene ya Meru. Nkiripotera Guru TV, mbita Muthuri Muriuki.